Ekya Nyakasura omuri Mahyoro kitagwenda beitu obwahati ariho nareetaho ebibuuzo bingi aha muringo ogu ayitsirwemu. Ogu eizooba erya nyumwabazyo ashangirwe anagirwe omuri Nyabuhikye Ibanda aha nguuto y'Ibanda kuza Mbarara. Okurugiirira aha birikugambwa, emboozi y'okufa kwe netandikira aha mutsigazi wa boda boda owamwihire Mbarara okumutwara owaabo. Sente ezi batensize ku ahikire Ibanda yaayenda amuguze. Akwate esente amushashure then we amurondere ondiijo. Buraza yaagira ati, Twatensa kugira n'okuntwarira kimwe omuka, ahabwaki noyenda tuhike kunu omu muhanda nkushashurire omu muhanda kandi otampitsya ahu turikuza? Hati aho baagiramu obutaikirizana. Bwanyima y'okutunga obutaikirizana n'owa boda-boda ogu aizire kutwarwa aha pooriisi kandi oku aitsirwe nikwo hati kurikuteganisa abanyabuzaare. Ku tuhikire aha pooriisi, pooriisi twashanga information ei erikutuheereza omuntu zitakukwatagana. Pooriisi erikugira ngu emurekwire shaaha emwe n'ekicweka. Twayebuuza shaaha emwe n'ekicweka pooriisi omu biragiro bya pooriisi n'obu baakuba bakuhaire pooriisi bondi akaba atakukurekura shaaha emwe zaahikire eshaaha emwe ahabwaki bamurekwire eshaaha emwe. Regional Police Commander reka niwe interveninga ahabw'okuba tubaire twatandikire ku suspectinga the cause death could have been the police ahabw'okuba tukaba nitumanya omuntu bamara kukukwata bakakuta omu custody ekiragiro kya police tikisobola kwikiriza omuntu beyond shaaha emwe ngu bakwikirize bakuhe police bond so we are surprised kandi nitusaasa. Aba hati n'obu baraabe bari aha kutebeekanisa eby'okuziika, beitu nibenda okugarukwamu. Ku tukuratiriire twaza Ruhoka aha irwariro, twashanga omuntu ari omu mbeera mbi, nyowe omu mochari nyetahiiremu naamureeba, beitu abaire ajwaire busha, asatwire aha aha kifuba, kunuya omu bwongo hoona hatemire, so tuhuriire twashoberwa. Samson Kasasira omugambirizi wa Pooriisi ahabw'ekyanga ekya Rwizi Arikurabira aha simu yahamya okwitwa kw'omushaho ogu. Police went there and intervened because it had turned into like a mob so when they intervened they separated the other people took off and then they did what they let him they let him go so for him because like I told you according to preliminary findings it shows that he He has been having some mental issues so I think nikyo kireetsire obuzibu. Omubiri gw'omugyenzi ahi twahandiikira amakuru aga gwaba gukiri omu irwariro erya Ruhoko obwo okucondooza kurikugyenda omu maisho. Gashakwa Timothy Mushabe.